PBR ini mempunyai peralatan semacam sayap yang bisa dibuka dan ditutup. Ya, jumpa lagi di channel Kisgarna. Selamat beraktivitas semuanya. Tetap sehat semuanya. Ya, ada suara di sini semacam tembakan. Ini kurang tahu ini suara apa ini karena banyak petugas di sana. Ini para petugas sedang merapikan batu balas, juga merapikan, mengontrol rel kereta cepat Jakarta Bandung dengan sebuah alat yang didorong di sana. Suara semakin kencang, semacam tembakan saja ini. Sedang pengukuran, kurang tahu ini pengukuran apa ini ya. Kalau kita perhatikan sedang memeriksa rel maupun baut-baut. Ada kereta warna kuning dari arah timur menuju arah barat. Masih di lokasi jembatan Tegaluar atau jembatan Aksen. Oke, sepertinya kereta PBR cluster balas regulator yang berfungsi sebagai atau meratakan batu-batu balas di kanan kiri rel. Namun ini sepertinya hanya melaju saja dan kemungkinan akan meratakan batu balas di sebelah barat. PBR ini mempunyai peralatan semacam sayap yang bisa dibuka dan ditutup.
seperti di sini, menurunkan pekerja atau petugas. Ini bagian alat yang untuk meratakan, yang di bagian bawah ini bisa semacam pelat. Jadi para petugas sedang turun dari kereta PPR. PPR ini baru saja dari arah depo Tegaluar menuju ke arah barat. Dan di sini para petugas sudah mulai pada turun dan beraktivitas. Ya, di depan banyak sekali para petugas ini masih sibuk dengan tugas masing-masing. Masih ada pemeriksaan baut-baut pengikat, juga pemeriksaan rel. Di depan sana adalah stasiun Tegaluar kereta cepat Jakarta Bandung. Ya, peralatan ini ternyata digunakan untuk mengeraskan baut-baut pengikat yang ada di sepanjang rel terhadap bantalannya. Oke, PPR masih berdiam diri di sini setelah menurunkan para petugas, dan petugas pun masih sibuk untuk merapikan batu-batu balas yang berantakan keluar garis. Oke, sekian dulu untuk informasi hari ini. Semoga ada manfaatnya. Tetap semangat, salam sehat, sukses selalu.